Pamiarsa, sampun langkungan tigang wuku, Bali nenten nguningayang pasien padem COVID-19. Nanging ring tanggal 28 Mei warsa 2022, kauningin wenten pawewehan pasien padem. Nanging kasus anyar ring Bali kauningin tedun. Asapunika taler pasien kenak sane kauningin ring tanggal 28 Mei sane lintang nglangkungin kasus anyar. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehin kasus inucap kantos sia diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 ring Bali langkungan 150.000 diri. Pinih akeh rauh saking Kabupaten Badung, inggih punika nem kasus anyar, raris Denpasar wenten kalih diri, miwah Klungkung wantah diri. Wenten nem kabupaten kota sane nguningayang pawewehin kasus anyar, inggih punika Jembrana, Tabanan, Bangli, Karangasem, Gianyar, miwah Buleleng. Selanturnyane wilangan pasien kenak wenten 37 diri, langkungan 150.000 diri sane kauningin sampun kenak. Pinih akeh rauh saking Badung, wenten 24 diri pasien kenak, raris Gianyar nguningayang limang diri, Denpasar wenten petang diri, Buleleng kalih diri, Tabanan miwah Klungkung suang-suang maweweh wantah diri. Tetiga kabupaten sane nenten nguningayang pasien kenak, luire Jembrana, Bangli, saha Karangasem. Asapunika taler pasien padem maweweh wantah diri saking Denpasar. Wilangan kasus aktif wenten 125 diri, indik kawentenan isoter wenten 739 genah. Pasirepan, Diah Dewi, Bali Post.